Dala ruma ita hasoru problema tanba ita hirus malu ho ema. Ema trata ita, ema lakohi simu ita-nia prezensa, ema mengucilkan ita. Problema barak loos. Husi amu lulik sira, sira sei esplika kona-ba Maromak nia domin mai ita. Shalom, Na'i Jesus Kristu nia dame hela nafatin hamutuk ho ita hotu. Ita hasoru malu fali iha ha'u-nia channel Credo TV. Ha'u espera katak ha'u hasoru ita-boot sira ho kondisaun ne'ebé di'ak, tan ita fiar katak Maromak nia grasa no nia bensaun nafatin hamutuk ho ita hotu. Sira, iha oportunidade ohin nian ha'u hakarak atu fahe ha'u-nia esperiénsia kona-ba saida mak ha'u halo wainhira ha'u hasoru problema oioin. Maibé molok atu kontinua, keta haluha like, subscribe, no mós hamoris ita-boot sira-nia sinu atu wainhira ha'u upload vídeo foun karik, ita-boot sira bele hetan notifikasaun. No mós bele share vídeo ida-ne'e ba ita-boot sira-nia maluk sira, karik ita-boot sira sente katak vídeo ida-ne'e iha importánsia ka iha benefísiu ba ita-boot. Sabdamu Bapa bagai air segar, sejuk dan damai saat ku dengar, mengalir tenang tiada henti, sumber hidup dan kasih sejati. Sabdamu Bapa bagai air segar, membasahi menyuburkan kami, menggugah jiwa dan segar hati. Ku berkata dan bersaksi. Iha ita-nia moris, ita sempre hasoru problema barak, problema oioin. Dala ruma problema ne'e ita hasoru tanba ita hetan moras. Dala ruma ita hasoru problema ne'e tanba ita la iha osan. Dala ruma ita hasoru problema ne'e tanba ita la iha ai-han. Dala ruma ita hasoru problema ida-ne'e tanba ema la haree ita di'ak. Dala ruma ita hasoru problema tanba ita hirus malu ho ema. Dala ruma ema trata ita, dala ruma ema lakohi simu ita-nia prezensa, dala ruma ema mengucilkan ita. Problema barak loos. Dala ruma problema ne'ebé mak ita hasoru la'ós husi ita-nia an rasik. Maibé dala ruma mosu mai hasoru ita, tanba de'it ema hirak ne'ebé mak besik ita. Dala ruma mós problema ne'e mosu mai husi ita-nia inan-aman, husi ita-nia maun-alin rasik. Dala ruma problema ne'e mosu tanba ita-nia hahalok rasik. Problema oioin. Iha ha'u-nia esperiénsia moris, problema ida-ne'e mak ha'u hasoru. Problema barak liu ne'ebé ha'u hasoru tanba ha'u-nia prezensa la halo ema seluk kontente. Ema la gosta ha'u. I uluk kuandu ha'u sei idade, wainhira ha'u seidauk deskobre didi'ak kona-ba Maromak nia domin ne'ebé akompaña ha'u, ha'u dala ruma dehan, ha'u mós lakohi moris, maibé Maromak mak haruka ha'u moris. Mas momentu ne'ebá ha'u la komprende liafuan ida ha'u hatete dehan Maromak mak haruka ha'u moris. Ne'e ha'u la komprende. I ha'u pernah koko atu oho an. Ne'e la'ós dala ida de'it, mungkin sekitar to'o dala tolu. Ha'u sei SD kelas 2 dala ida, i ha'u iha SD kelas 4 dala ida, ha'u iha SD kelas 6 dala ida. Ne'e ha'u koko duni hakarak oho an. Ne'e tanba loroloron ema baku ha'u, ha'u stres, hakarak bunuh diri. Depois ida fali mós gara-gara ema baku ha'u. Ne'e hotu-hotu gara-gara ema baku ha'u. Habis loron-loron ne'e, kuaze loron-loron ema baku ita ne'e hanoin de'it ne'e ita stres ne'e bunuh diri de'it ona. Mas depois ha'u la bunuh diri. Ida fali ha'u pernah tersirat hanesan hakarak bunuh diri. Maibé artinya koko atu bunuh diri ne'e la halo. La halo ona, ne'e tanba ha'u komesa dewasa, tapi ha'u hanoin hanesan ne'e, Maromak tanba sá mak mós ha'u la mate de'it ona, ha'u terus loos, ha'u-nia fuan moras, pokoknya buat hotu la di'ak. Maibé ha'u la bunuh diri. Ikus mai, wainhira ha'u deskobre kona-ba Maromak nia prezensa, wainhira ha'u hasoru problema barak loos, ne'ebé ha'u sente todan tebes, saida mak ha'u halo, mak hanesan tuirmai. Primeiru, automatikamente reza. Ha'u baibain reza, primeiru, ha'u pasti husu Na'i Jesus. Depois, ha'u husu Espíritu Santu atu akompaña ha'u, halo ha'u-nia laran ne'e hakmatek, halo ha'u-nia laran labele hanoin aat, hanesan ne'e. Depois, husu Na'in Feto. Kuandu ha'u seidauk sente di'ak, husu santu sira. Kuandu seidauk sente di'ak, husu santa sira. Reza hotu-hotu ne'ebé mak iha, ha'u atu reza tomak. Tanba ne'e mak ita-boot sira haree iha ha'u-nia vídeo ida uluk liu, ne'ebé ha'u ko'alia kona-ba livru orasaun nian. Ne'e ha'u pernah hatudu iha ne'ebá, ne'e. To'o ha'u sosa ida-ne'e tanba, para kuandu ha'u seidauk sente, ha'u husu santu sira hotu. Ha'u husu mós ha'u-nia papá nia klamar, tanba ha'u hatene katak ha'u-nia papá pasti Maromak simu ona, tanba ha'u reza hela de'it ba nia desde ha'u ki'ikoan to'o ha'u servisu to'o agora ha'u-nia idade boot ona, ha'u atu ferik tan, atu mate tan ona mós ha'u sei reza ba nia. Ha'u fiar katak ha'u-nia papá, Maromak simu ona, nia hela iha lalehan. Entaun, ha'u-nia papá nia klamar mós ha'u husu, santu santa sira, Espíritu Santu. Maibé yang paling utama, Na'i Jesus, Espíritu Santu, Aman Maromak. Depois mak husu mós santu santa sira atu harohan di'ak mai ha'u. Segundu, mak lee Bíblia. Ida-ne'e ha'u sempre halo. Tanba ha'u sente hakmatek wainhira ha'u lee Maromak ninia Bíblia. Iha Bíblia laran ha'u sei simu hanesan Espíritu Santu nia naroman, i ha'u bele deskobre katak Maromak hamutuk ho ha'u. Nah, wainhira ita lee Maromak ninia liafuan, iha ne'ebá ita sei rona saida mak Maromak ko'alia mai ita kona-ba kondisaun ne'ebé mak ita hasoru. Tanba ita hotu hatene katak Maromak ne'e hela ho ita. Ita rona liafuan Immanuel. Maromak hela ho ita. Maromak ninia liafuan ne'e halo ona ninia an nu'udar ema. Nia mai hela ona hamutuk ho ita, nia salva ona ita, nia dala ruma ita dehan katak, Bíblia ne'e ita lee mós hanesan de'it, ba ha'u lae. Wainhira ita lee Maromak nia liafuan, ita sei hetan forsa maka'as husi Maromak ninia liafuan ida-ne'e. I Maromak nia liafuan sei sai hanesan korajen ne'ebé di'ak liu mai ita, sei enkoraja ita, no fó forsa mai ita. I fó naroman mai ita oinsá atu ita bele rezolve ita-nia problema ne'ebé mak ita hasoru. Tanba ida-ne'e labele haluha orasaun, no labele haluha mós lee Maromak nia Bíblia. Ha'u fiar katak iha ema balu ne'ebé mak ninia orasaun pasti di'ak liu ha'u. No mós iha ema barak ne'ebé mak lee Bíblia di'ak liu ha'u. Maibé ha'u fahe ha'u-nia esperiénsia iha ha'u-nia channel ida-ne'e, la signifika katak ha'u mak hatene reza di'ak loos, ha'u mak hatene lee Bíblia di'ak loos, lae. Ha'u hatene uitoan de'it, maibé relasaun ida-ne'e kria nafatin, no ha'u hetan ninia benefísiu barak liu husi relasaun ida-ne'e. Tan de'it ho ha'u-nia relasaun ho Maromak mak ha'u eziste to'o agora, no wainhira ha'u hasoru problema ruma, ha'u bele hetan korajen nafatin, tanba ha'u iha Maromak ne'ebé mak nunka husik ha'u mesak. Ketiga, wainhira ita hasoru problema ne'ebé mak ita sente katak todan iha ita-nia ulun, ita sente todan loos iha ita-nia fuan, labele haluha. Buka mós ema ne'ebé mak bele ajuda ita. Ha'u prefere liu mak ita-boot sira hakbesik ba iha madre sira ka padre sira. Ba ita-nia inan-aman sarani, se ita konfia katak ita-nia inan-aman sarani bele fó solusaun. Ba ita-nia inan ho aman, se ita sente katak ita-nia inan-aman bele fó solusaun. Ba ha'u-nia esperiénsia rasik, ha'u la hetan korajen husi ema ruma. Ha'u-nia esperiénsia rasik. Korajen paling primeiru mak ha'u hetan husi Maromak. Korajen segundu, hetan husi Bíblia Maromak nian. I korajen terseiru mak ha'u hetan husi ha'u-nia pembimbing espirituál. Sira-ne'e ha'u la kategorikan ba ema baibain ne'e, tanba ne'e mak ohin ha'u la temi, tanba sira-ne'e hetan ona vokasaun espesiál hodi hili atu haklaken Maromak ninia liafuan iha sira-nia moris tomak. Situasaun ne'ebé mak ha'u enfrenta, ha'u fiar katak la hanesan ho maluk sira seluk. Maluk sira seluk ita hotu ho situasaun ne'ebé mak diferente. Balun nia inan-aman haree nia di'ak loos, hadomi loos nia. Balun moris mai ho buat hotu-hotu ne'ebé di'ak. Maibé depois mak nia iha konfrontu ho ninia maluk sira seluk. Ha'u lae. Ha'u hahú husi moris mai, ha'u-nia situasaun diferente kedas ona. To'o fali ha'u hela iha família ne'ebé hakiak ha'u. to'o fali ho ha'u-nia maluk sira ne'ebé sekitar ha'u, ha'u-nia família. Oioin. Entaun ha'u difisil atu besik ba ha'u-nia família rasik. Ezemplu, ha'u-nia sentimentu besik liu ha'u-nia inan mós, ne'e karik ladún hanesan ita-boot sira seluk. Entaun ha'u iha pembimbing rohani, ha'u iha pembimbing rohani ne'e hahú husi ha'u sei SMP. Iha momentu ne'ebá, ha'u hili ha'u-nia pembimbing rohani ne'e Madre Eufemia, ne'e Kanosiana. Depois, ha'u to'o SPK ha'u iha pembimbing rohani rua, mak ita-nia Monseñór Basílio ne'e, iha momentu ne'ebá nia sei padre. I depois, ikus mai wainhira Amu Bispu sai, wainhira Padre Basílio sai Amu Bispu iha Bokor, ha'u-nia pembimbing rohani mak Amu João Filgueiras. Depois ikus mai ha'u-nia pembimbing rohani padre seluk tan, depois tuirmai Padre José de Sá, depois inklui mós ho Padre Natalino. Tanba ha'u sente katak sira-ne'e ha'u konfia atu ha'u bele ko'alia ho sira kona-ba saida mak ha'u hasoru. Husi amu lulik sira, sira sei esplika kona-ba Maromak nia domin mai ita. Tanba ida-ne'e, ne'e di'ak atu bele enkoraja ita di'ak liután, bele fó fila ita-nia hanoin ne'ebé mak pozitivu iha ita-nia hanoin, no bele halo ita bele hanoin pozitivu kona-ba ita-nia moris, no ita bele deskobre nafatin katak Maromak nia domin akompaña ita. I hanesan iha ha'u-nia vídeo balun ha'u dehan ona katak kuidadu atu curhat ba ita-nia maluk. Tanba curhat ne'e la di'ak, dala ruma ita curhat, ema iha ita-nia oin nia komprende, mas sei depois nia bá aumenta tan ita-nia curhat ne'e ho bumbu, masak, ho Ajinomoto, mina, lis no seluk tan. Entaun ita-nia problema ne'e em vez de hotu, ita-nia problema aumenta tan. Tanba sá mak ha'u hakarak fahe ha'u-nia esperiénsia ida-ne'e, tanba ha'u hatene katak ema balun kuandu hasoru problema, nia la hatene nia atu halo saida. I ikus mai dala ruma nia lakohi ona bá eskola, nia lakohi ona kontinua ninia moris, i nia komesa frustradu, nia halo arbiru de'it, depois dala ruma nia la akur ho ninia maluk sira ona. Maibé ha'u lae. Ema sira haree ha'u la di'ak, ha'u ikus mai fó perdaun ba sira hotu. Ne'e la'ós tanba ha'u-nia kemampuan, maibé tanba Espíritu Santu ninia naroman, no tanba Espíritu Santu ninia kekuatan ne'ebé mak fó mai ha'u. Ne'e Na'i Jesus Kristu rasik mak promete ona. I ha'u mós hatene katak hanesan iha ha'u-nia vídeo seluk, ha'u hatene katak Maromak hili ha'u. Maromak mak fó moris ne'e mai ha'u iha mundu, no Maromak haruka ha'u atu haklaken kona-ba nia. Entaun ha'u presiza korajen nafatin, buka nafatin dalan atu bele kontinua moris ne'e to'o tempu ruma Maromak husu atu ha'u fila hikas ba nia. Tanba ita hotu hatene katak to'o tempu ruma ita hotu fila ba nia. Maibé wainhira ita fila ba nia, ita mós hakarak atu hato'o saida mak ita bele halo ona iha mundu ne'e. No ita mós bele simu prémiu lalehan nian ne'ebé mak Maromak promete ona ba ema sira ne'ebé mak sempre prontu hamutuk ho nia to'o rohan. La'ós rohan-rohan de'it, maibé to'o rohan. Entaun di'ak maluk sira, obrigada barak ba ita-boot sira hotu ne'ebé mak nafatin iha channel ida-ne'e to'o remata. Keta haluha like, subscribe no mós share ba ita-boot sira-nia belun sira. Karik ita-boot sira sente katak vídeo ne'e iha benefísiu ba ita-boot sira, no hamoris ita-boot sira-nia sinu atu wainhira ha'u upload vídeo foun karik, ita-boot sira bele hetan notifikasaun. Keta haluha wainhira hasoru problema, keta haluha hasa'e orasaun. Labele haluha lee Bíblia, i buka ema ne'ebé bele tulun ita-boot sira, i di'ak liu buka relijiozu sira atu sai ita-boot sira-nia pembimbing rohani. Nune'e bele arahkan ita ho di'ak liu ho Maromak ninia dalan. Obrigada barak. Shalom. Na'i Jesus Kristu nia dame hela nafatin hamutuk ho ita hotu. Ita sei hasoru malu fali iha ha'u-nia vídeo tuirmai. Tchau.